Heddiw yw diwrnod cofio'r Holocaust, ble rydym yn nodi dyddiad rhyddhau Carchar Orion o Auschwitz ac yn cofio am bawb a fu farw yn yr Holocaust ac hyl lladdiad ledled y byd. Eleni, bydd rhaid nodi'r achlysur yn wahanol. Oherwydd y pandemig coronavirus, bydd digwyddiadau cofhau yn cael eu cynnal ar-lain. Mae mor bwysig ein bod yn cofio'r digwyddiadau ofnadwy hynny a ddigwyddodd 76 mlynedd yn ôl, ac ein bod ni yn gwneud popeth o fewn eu gallu fel unigolion, cymunedau a ffrindiau i ddangos ein cefnogaeth a'n undod a rai sy'n dal i ddioddef eredigaeth. Heno bydd bobl o bob ran o'r Deyrnas Unedig yn cynnal canwyll am 8 o'r gloch, i gofio am bawb a collod eu bywydau neu sy wedi cael eu effeithio gan hyl laddiad. Gadewch i ni gyd ymuno gyda gilydd i fod y goleuni yn y tywyllwch a gweithio gydag at cymdeithas fwy cymhwysol yn rhydd o ormes a'r eledigaeth.